Tak, chce pani posłuchać? No nie mam teraz, później będę szła z powrotem, nie? Może po chwilę. A jaki pan rok czy co? No takie swoje kawałki pisze po polsku. O, no to ładne. To przyjdę, Dobrze. pomogę trochę. Następny kawałek jest również mój autorski i nosi tytuł Lot. Lot w wietrze czuję, nadchodzi czas zmian. Go wypatruję z oddali, mam plan. Z sobą przynosi nowy cel, nowy kraj. Niesamowitą los szans